Phung kaham jotono no haino hai lamsok piron ta kaisa kwtal vlog o. Tabok 6:30 tamwi tongo. Hinkhe ayang mui mai boksajak. Phano bwrwi mati boksi khe phikya, mai khe mun paikha. Tabok khan mamani bagwi dal songnani bagwi dal sangkinani. Tini chwng phung aji chirin bachakha. Ani mama bo sichakha, hinkhe ang bo bachakha. Phari phari. Eko lama kwcharo khai table thani berajak. Jitendra dogan rwnani bagwi table thani sanphu. Ani bagwi oro kariwi tonwi rikha ma. Dogan buphuru simi chengna siduk twlangliya. Yang khe ma duma nungwi tongwi kono gonti o. Daba soi tongo. Hinkhe ang khe tabuk mui naitwtwi dal sangki gana. Yango phano berama twi boksajak ani. Ede khiye. Aro khe mai mun paikha. O sangki jang nai khe ma. O. Omo khai khechri mairum sangki jang nai. Mairum kaha hai? Iro doi. Tini khe miya khe tuition, miya simi tuition phwrwngliya ang. Miya o last bongni exam bwla tokubura songni iko. Tini khe drawing tokubura nok aguk tongphu. Oh wow, naithokmani se. Kosong. Agu de, agu de, agu paikhe mai sari. Khechri mairum no sangki grono. Iko se mai tek ma. Iko bo, iko se mai tek ma khai. Mai boksai ri rebo bo swkang swkang. Mui togo se mai boksai ri rikha. Yango mairum sangki paikha iko dal ni dal, mairum ni mairum khaine alada khai paikha. Pura puri to khaimaliya iko mairum tei koyekta tong tiro. Bo khe mairum kalaijakno khochai khochaui nai oro rwi tongo. Ye sab iska kamal hai. Wow. Ta khe yang ani mamani khechri boksai rijak kutugwi tongo. Hwnkhe ayang khe mui mun paikha. Khechri thaisingo sangkiwi nai boksai rimani. Hwnkhe tabuk khe ang mosom bai thaisa chaina gana. Nangkusu rohormani amo song yak tei. Khaiya loi ekta. Ei, uri wano. Koto koto saina di. Seman, semano. Yang bwrwi aloe vera kholwi tongo wngkha. Swtwi kokya hinwi nai. Obo ni gel chini bai bolwi nangkha hwnkhe swtwi phu hinwi nai. Hwnkhe wngkha aswkno. Da ko. O chwrai phaidi hima phaiya, aro se doga bondo o kwswgwi tongwi bwlasa bo. Yang phaidi ayang doga sojak. Sira kok khwnaya o chwrai. Phaidi musle kana rok kiriya da nwng. Da ko. Yang oro doga tongma bagwi borok nuhuya wngwi yak serwi ma toni sio. Mama, mai cha phaide. Ei, mai cha phaide. Mama no mai chari paikha, tai ang mai chari paikha, hwnkhe bisna boro boi ri rikha, mai cha tamo chongo, tukuri rikha na bono. Abo mai twi chawi akuinai, school ni bagwi ongkhorkha, hwnkhe chwng tak tukulainai, sulai sinai chwng tini aichugo bachajak, am bagwi mwktwrwi dati no phai tongkha, hwnkhe mama mwktwrwi phaijakha, bo thuna swkang bono mai eko tukurwinai, muthuri risinai ta. Bye bye hindi. Bye bye. Bye bye. Hindi. Bo jaga o bachawi bo TV nai tong. Oro kai thangwi se o jaga bachawi se TV naio. Happy birthday. Lucky bo sok paijak, tabuk sok paio. Tongadi hwnkhe ang ri sui rigana hwnkhe bini twi tung sini. Tonglaikhe do. Khe bwsano tukurwi akurwi muthurwi rikha hwnkhe ang bo tukui nakha. Bokhorok suman tini. Hinkhe ani mama thui tongwi eko. Bai baksa ang bo thui narwkgrana. 11ta tamna nai tongo. Haiphano diponi thulai se naising. Jotono no thum bachai o malai no joto bai. Tata. Dipor kaham jotono no. Tabuk khai thuma bachakha. Thuma bachai ang bwsa khiwi akoi khikor suri. Ayang bini dada bai yak romlai thanglaikha. Hwnkhe tabuk tamwi tongo 2ta. 10:30 ni simi thumani. Waisano 12:30 bachakha. Hwnkhe takhe 2ta tamwi tongo. Thutika motamuti. Hwnkhe mai khui tongkha hinwi. Ayang mai mui tole tong tiro. Ma bo dipor jora songjak. Chini oro o thaching phungo yong bwrwi phaimani. Aloe vera khagwi twlangmani. O yong bwrwini bwsajwk phaijak. Bo phainai borokno charwna bagwi chwng thui tong phuru ma mamwi rok song paibaikha. Hwnkhe a bai borok khe chalai tonglaio, hwnkhe ang khai thokjakya abo. Phungo ang phantok bera mwtwi songmani bo ang thokjakliya. Phungo mosom bai chajak bwla, ang bagwi mai chai manliya ta kaham khe, hwnkhe ta khe mai khui tongkha hinwi bohok san tongkha ta. Ang bagwi Biswakarma puja phuruni ani oro ang purinda, jirabi paimani kwtwi abo tongkhu hwnkhe abono ang ta rom phebai buri chana, chai nagrana ta. Emni khe muri bai se thogo, haiphano ano muri kwrwi rom phe tongkhe rom phe baino cha sinai. Paper o se hinkhe paper o no rom phe lui nakha. Tangwi hinkhe tei bar bar manwi suna nangya da, chabai khe khita rohor manwi jak. Rom phe bai jirabi tei purinda. Chaina gana abo tabuk ang. Ayang khe mang kosongjak. Mikhon se waisa khagwi tongmani kaskolani hinkhe abo khao, ang bagwi ang chaliya mai, obo chaina nai. Misti rok kwtwi jinis rok aswk chai maya bwkha twi ani. Haiphano chaina gana. Tei bo torno. Target tabuk. Chiri chikon ya. Tei tornani target ani. Satung tungmani, ligna oro se lamwi rwo, ran thangkha. Satung aswk khe prapjak, pa, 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 tini thumani bo kolom sukha. Miya rok le kolom ya aswk. Phenthoro thumani siro umai sukha le tini. 3ta tam tongkha tabuk hwnkhe bo phai sokpaikha. Mai khuri hin tongo, mai khuri rigana bono ang. Tini bokhorok sumani khwnai uri tongma jawkha. Bo khe mai se tongkha. Lakti khe mai chabai ni rokojak. Hwnkhe tini lakti tongwi thanai sari khe chwng bazar thanglainai. Hao, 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 hao khai bazar thanglainai chwng tini. Thank you very much. Thank you very much. Belai belai khe dhonnobad nono takhuk. Nwng o koloma jora o omo rwphaima bagwi omo khe Pepsi bini bo. Omo rwphaima belai belai khe hambai. Nwng si nini siya. Permission na chong. Ani banda ang kaisa ma tai tamo ani bwsa bwsa ya. No return khai rodi kanya khai. Khugui si male ble. Na pimalang la lan si do. Pimalang miya lai lana hin saja. Return khaina mani kakhli. Miya go pimalang bai boha photo sano. Rok nai suka nang kaisa. Photo sani tam ba. Photo sano. Oro pha phaini bo bai pimalang hinai. Maruk suka bupha bai miya. Tang butui hing sa tamung sa. Bupha chuak ke phe. Tungti. Chwng bele. Ani koda dan ba mi di. Tungte. Atong. Tungte. Ko dada thani. Thang dada nor thang. Chocolate khogoi thang, chocolate khogoi di. Oi, chocolate laigra dada ni yang ni. Oi, dada ni yago chocolate. Kuya, kuya, yang bo. Kwrwi hindi ro. Oh ma, naiger, naiger di. Lekha buksa se. Bo lekha buksa di ko. Nanai. Ne, lekha buksa se. Abo lekha se. Abo tapung. Ijang bising habai aswk phai diba? Phai ijang obo phai jigya ang jigya phai aswk phai. Lama ro dar gojja. Una phang na hajala. Kol phang la ya. A kol thero ba diba. A dukan pulang di chana. Dukan khuluk atho puri sabji chalainai. Tar di hansi sao. Tar di kwrwi hinwi sao tongdi borok samung. Na gola khuli asok khai di ringo. Ang thani kotor phunugo. Ang tang motha phunugo. Ang thang. Uyak ma. Pura tin din khiya, tin din. Oni se konni hinna. Tamo. Akhai. Ha? Tamo, tamo. Kawai da. Oh, iko, iko. Tamo. Oh, toi, toi. Nok se bujiya. Bo se naituk sini naitugoi. Oh, nai tongkha. Wngna hwn, phulwi tang khai wngna hwn. Bo tei hutugo, tei nwng phaio. Wngkha naithok kha tei. Nwng chini nogo khnai de nwng chini. Nwng talai khnai de bono. Talai khnai. Thokgo. Mobile bai joto busy, ejang bo. Ema ek number. Khe saring 5ta tamwi tongo, bazar thana bagwi ready wngwi nakha. Hwnkhe tini haino hai aswk dini por teisa kajol phulwi najak kha. Hwnkhe thaisingo tam tam wngkha, mobile switch off khainai, charge khai kwlangwi. Bai ni oro thangkha, bai ni mobile nosto maya kho, bono sana bagwi. Bong oro thangkha, bong oro thangwi nai. Bachwi songoro bo nogo kwrwi, bachwi songoro thangwi nai bainwi rihinwi tubui nogo phaikha, nogo phai ready wngwi se tabuk hwnkhe bazar thangna bagwi ongkhorna nai tongkha. Bai khe sokpaiya kho Lakti bai, Lakti khe ready wng paijak, tabuk ang bo ongkhor sinai. Sal thangsukya kho aswk. Chwngno rwktharo hwnwi bono bernaima hai khe se bamwi ongkhor naio ma. Rwktharo hwnwi. Lakti khe swkang swkang khachigwi ongkhor langkha. Lakti ni bwsai ni tom to bai thana hwnmani nasing maliya, soijo soya thang pai langkha. Bai sokpaiya kho da? Naha nahari ko bini ang bai bazar thang phaidi ka mar khai. Pa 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 nahai abo haile soitan. Hwnkhe ba ang ba mono sola mankha mo. Dam rwliya waisa no. Waisa no tamo. 6.5 rok mano ta Poco 4 GB RAM. Obo second hand ta. Ang laio khai chini tongmung iko. Ta khe bini achaijakha, bo swijakna thang. Bai ni khe swkango swijak bai bini khe achaiya kho. Hwnkhe ani bo achaiya kho, ang bo achaikhe ang bo phaio nai khe oro no. Tai kalka jaga kun jaga phano aram nangya. Hwnkhe oro simi se aram nangkha, hwnkhe oro no phaijago teisa. Oh, omo siya hwnkha bo bwrwi sitra khe nukjago, emne se sitra hwnkha, tei sitra khe nukjago. Chabai lai takha kwaisa na hwnwi bathak lai kha. Nor kwaisa sini hwnkha ang obo. Haching se eklogi dai nai man. Tamo dai khe dai na khe tang. Dari ha. Tamo walai omorok phaikhe walai. Kwaisa ram tongo. Obo khe 5000 bithi bo. Barak blasa. Soi thano jani bo. Radi. Ai. Bai songno rom nang suka sidi bahai. Toko bora sidi kubur kabo mani. Bwskang bora aro. Tamsa? Ha? Kwprak? Kolom twi ta, bui tang tangwi naimani. Kandi mama churi kwtal. Oh, bangiri, bangiri. Thok. Bes, bes. Naithok kha. Melna sokpaijak chini aro tini. Nogo sokpai ani mama bini bangiri kwtal karina khai ko. Ang tini pairi phaimani. Bini chochoi pairi mani abo bai. Wngkha winai tak swbai ridi hin. Abo bai abo soho mix khai. Omo khe soya jat bisingo bo gwnang. Hwnkhe yang khai nograi rokno se waisa baino mamui songnani bagwi achuk ri rwkha. Nogo tongwi mamui songna. Bazar thangwi phai lengkha bo. O bo san naitiro bo bazar thang phai leng twi mai ma songo hwnwi. Hwnkhe mel no saini ma song sinai na diba kino. To bon dusur na bagwi thai kini. Songlai di, songlai di. Dal boste bo lama kolom sokpaijak hwnda. Bani bangiri kwtal. Kandi. Kanjak bole. Tisa kan. Phunuk de ako hode. Borle khitan ba. Swnghai sagarok ma kanya. Umtirong pai pai kanwi ma tongjak. Ei, sab sokpai kya bo? Maya. Bangiri kwtal. Maya pho. Chocolate kusubjak. Sion phainai basa waising kwbagwi. Muirok munuya kuinai mai se khuri mai chai tonglaikha swngkha iko TV naititwi. Tabuk hinkhe mairok chai paikha, hubakha ani bwsano bisna rwuinai chwngbo thusinai. Tinini vlog bahai ma tongjak khe comment khai sabaidi jotono no hor kaham, tata bye bye.